Sawubonani Tumelani Abcheni Molweni nonke emakhaya. This is your boy POSITIVE Wanted and I'm here with Khanyisile M for Wanted. Yeah, you know, guys, siyanibulisa ngalenjikalanga nje. Kungomgqibelo. I-date 24 January 2026, few days nje after kugqibo drop umphanga we-idol yami Bravo Leroux. May his soul rest in peace. Hey guys, we are here to introduce to you a podcast yethu which is Excess Khipani Podcast. Yeah. Nifumana apha eMthatha ke guys, silapha eMthatha apha eNkandla Lifestyle right now. Le podcast is there nje nobumnandi ize le sauce and izoyiva yonke ke ngalo sisi ubana about ngantoni le podcast but seniyibona nje nani you can feel the vibe, the music, you can see it's summertime sipholile. Kabaxelele makhaya Uyayithanda impahla, uyakuthanda ubumnandi, uyayithanda iswag. Sondela suxela ubazi ubazi ngeswag nangefashion. Guys, this podcast is all about fashion, lifestyle, modest. I mean, guys, Semthatha Enkandla Lifestyle where everything happens. I mean, guys, stay tuned. You're gonna see more. This is just the beginning, and we'll drop our video soon enough for you guys to enjoy. Stay tuned. Love y'all. Excellent guys, yeah, we spete one of the best DJs zalapha eMthatha as our first interview ke kule podcast yethu Excess Khipani. Sibuza kuye ke ngokuba Excess Khipani, as you can see ke besichila into obana size ngomfutho idrip yonke into iloko igalo. As you can see into obana awumfana uyikhetha kakuhle wardrobe. Guys, this is one of the best DJs zalapha eMthatha eyimeleyo iculture yalapha eMthatha eyipushayo kakhulu. Uzozazisa ngokwakhe andizumazisa ngokwami, uzozazisa ngokwakhe futhi kuhle kunjalo problem yami mnandi. Shav nami ubhuti wami cela ubaxelele mani into obana wena ungubani, wakwabani, wapi, wenza ntoni, apho uzokwenza ntoni namhlanje. Okay, mna igama lami lokuzalwa it's Puka Lithuania. I'm a Sotho. Oh, ngumSotho. But I live in Northwest. I grew up here. This is my culture. This is my place. This is my space. This is where I push. So here today, I'm one of the resident DJs Alapa. It's just a normal Southern day whereby about to relax and listen to the music, different music from E2K. From E2K. Except Uchi is one of resident DJs zalapha nguPhoka PK the operator. Futhi jambusithi into bana uli2K. Ndiyabona apho bakhona nabanye oDJ yabo oMavovo uyabo. Shout out to Mavovo. Nice uzoba khona kwenye episode elandelayo. He's one of the DJs ngama2K. Xa ujongile intoni kanye iEM yeNkandla. Hey, lifestyle nyani kungena isikota ke ngoku. Yeah, it's a real lifestyle kungena iscooter ngoko ke bensatsho ke bhuti njengobana ningama2K xa ujongile yintoni eyona aim kabhuti Khotso as iNkandla lifestyle njemba ezisama2K. Okay, first of all mna andokwazi ukuthethela umlungu umphathi walapha zathethelela mna ne-resident DJs abantu baziyo aba I know emotion yami to introduce i-culture yama2K. So, but let me tell you something, Fethu. Up in Tata, places like Nkandla, they even like catered for abantu abadala. I like to play for abantu abadala. Abantu sebemashona. Not per se abantu abadala, but abasalo exita inqawa. Okay. So that by introducing la culture that we can learn from them.
Okay. Isibuko ya utsho nguPK the operator lo uthi yena uli2K udlalela amanye ama2K umnqono wakhe ubukhe akadlalela abantu abangathi bathe xaxe but ke ngoku siyabona into bana ama2K aze ngobuso gaming and afikile ndakaPK eziba ubona nawe into obana i-resident DJs alapha ngama2K but ke mntakwethu siyabulela uba sikuphethe apha namhlanje uzosivulela ngomlilo ngedrip engumlilo ndoda enkulu sibulela kakhulu. Shout out. Ladies and gents, that is it for today's episode. Hope you enjoyed and don't forget to follow, hit that notification bell so you can be notified when we drop another episode. From me to you, XA.